Moram da pazim gdje držim ovu sveću. Na setup u onoj prošloj sobi. 2017. Jana mi kupila neku malu sveću. Ja tad nisam volio sveće, nisam bio neki fan. Jana mi, brate, kupi malu, još uvijek ima mala, brate, sveća, ovako, ko čašica od rakije. malo, malo veće. I, brate, ja uzem, kako se zove, upalim sveću. Nije sad nešto ona preterano mirisala, ali je bila slatka, poklon od I brate, ja upalim sveću i stavim je. Ona bela. Bravo, proj, Ona bela, sa slovom M na njoj. Ja, vrate, uzmem sveću i stavim je na slovo. Palim i uživam u životu, baš mi je bilo lepo. Dok nisam provalio da sam sveću stavio ispod monitora i istopio sam levu stranu monitora. Bukvalno sam istopio ovdje ivicu ovako topila se plastika ova. Od monitora. Ja gledam što mi... Ali nisam znao. Ja nisam, nisam, znao uopšte, nisam ja vidio da se to topi. Nego jedan dan ja sedim, ja sedim ovako za komp i gledam i gledam, brate, leva strana monitora mi nešto krivu davo ide. Ovako ide. Ja gledam ovako, šta bro, bre, je ovo defektan monitor? Što bi ovako krivo davo ide? Ja ovako pipam, ono se krivo dole. Mater moje bem, šta je bre ja ovako gledam dole. Ono gore, evo, plamen. Ja ga usro načisto.